21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 March ni 22 thawng chimnak kan thawk ṭhan la. Kan chim dingmi tlangtar hna cu MP Pu Pa Thang hriamnam le tangka he an tlaih. Cohdaw khua bawlung karawn ralzaam hna nih zun inn an herh. Muku ralzaam 700 leng eidin an har. Kawlram ralkap nih miphun cihmih thahnawnnak a tuah tiah American nih a thanh cang. Hramhram le ningcang lo sual tuahnak cu a ngol ding in Cambodia le Japan Prime Minister nih an nawl. Mawkhi hrambunh Khah-Lah-Ya 32 Battalion le cuka battalion humhimnak latu ke ralkap Khah-Mah-Yah 555 phu hnih cu March ni 21 zinglei thawk in KNLA 201 Battalion le kan hnu naite ah KNLA sin a rak i fonhtu DKBA ralbawi hlun Bu Sono Khu hna i fonh nih an kahdoh. Pinle bu ah sac ralkap pathum PDF nih an tlaih hna. Myaung pengkomh zung cu PDF nih an va kah hna. ASEAN palai cu Phakan mipi nih kan cohlang lo tiah duhlonak langhter in lam an zawh. A rannak in Lekekaw ralzaam caah chikkhat dornak thlam an herh. Kayin ramkulh Nuṭakaw pengkomh ah nithum chung KNLA le sac kar kahdohnak a chuak, sac pahnih an thi timi tlangtar pawl an si lai. MP Pu Pa Thang hriamnam le tangka he an tlaih. Chin ramkulh Matupi peng ramkulh Parliament palai Pu Pa Thang tel in Chinmi panga cu Lawngtlai pengkomh ramri ah hriamnam le tangka he 2022 March ni 14 ah an tlaih hna tiah theih a si. An kut cungah an tlaih chihmi cu pistol pakhat, rifle pakhat, 31.5 kuan le tangka India sing 60 le sing khat, Myanmar tangka in sing 1400 leng a si. Pu Pa Thang hi NLD party in 2015-2020 karlak Matupi peng zapi parliament palai, 2020 thimnak ah ramkulh number pakhat parliament in teinak a hmumi a si. Codo khua bawlung karawn ralzaam hna nih zun inn an herh. Arakan ramkulh Codo khuachung bawlung karawn i ralzaam sakhan ah a ummi hna nih zun inn an herh tiah theih a si. Hi ralzaam sakhan ah minung 130 leng an um. Zun inn pali lawng a um caah harnak tampi an tong. Arakan Army AA le ralhrang kahdoh an ngol ko nain ralhrang cawlcanghnak ruangah atu bantukin ralzaam sakhan ah an um hi a si. Muku ralzaam 700 leng eidin an ngei lo. Muku ralzaam 700 leng eidin an har. Shan ramkulh chaklei Muse peng Mukung khua ah facang le eidin phurmi ralhrang nih an kham hna caah ralzaam 700 leng eidin an har. Zatlang bawmchantu zong an um lo. Muku lei harsami hi an harsa taktak a si tiah theih a si. Ralhrang le Muku tlangcung hriamtlai MNDAA kar ah kahdohnak a fah caah a thong leng ralzaam an um cang tiah theih a si. Atu lio caan hi eidin kan harsa ngai. Tuan deuh ahcun meh hmanh kan ngei, facang, chiti zong an kan pek. Atu lio bel facang lawng an kan pek. Facang an kan pekmi cu a dih cang. Bawmtu ding an um lo. A kan pe khotu zong an um lo tiah ralzaam pakhat nih a chim. Kawlram ralkap nih miphun cihmih thahnawnnak a tuah tiah American nih a thanh cang. Kum 2017 ah khan Kawlram ralkap nih Rohingya miphun cungah a tuahmi sualnak cu miphun cihmih thahnawnnak a si tiah American nih a thanh. March ni 21 Washington DC ah a ummi miphun cihmih thahnawnnak hmanthlak an chiahnak hmun thil sining fehternak ah American ramdang vunci nih a thanh. Miphun cihmih thahnawnnak a tuah tiin thanhnak an tuahmi ah hin Kawlram ralkap nih pehzulh in an tuahnak hnga lo bawmtu a si lai tiah American ramdang pehtlaihnak zung i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a zumh. Rohingya kong ah biatak tein a cawlcangtu Jeff Merkley zong nih President Biden nih a tuahmi hi ka cohlan tiah cathanh an chuah colh ve. PT hrambunh Kawlram Rohingya phu chairman U Htun Khin zong nih American cozah nih a tuahmi hi ka cohlan tiah a chim ve. Hramhram le ningcang lo sual tuahnak cu ngol dingin Cambodia le Japan Prime Minister nih an nawl. Japan Prime Minister nih Cambodia ah nihnih chung a tlawnnak ah ramhnih pehtlaihnak, Kawlram le Ukraine konglam zong an i ruah hnu March ni 20 ah ramhnih i fonh in thawngpang fianternak an chuahmi ahcun Kawlram kong he pehtlai in a cunglei bantukin cathanh an chuah. Cu pinah hriamnam a ngahnak lampi hna zong ngol ding, remdaihnak a chuah khawh nakhnga ramkhel buainak kong he pehtlai in aa telmi paoh he lungsau thinfual in remdaihnak kawl ding. Ramkhel ruangah tlaih a tongtu hna cu thlah ṭhan ding, democracy phung sersiam ṭhan ding in siseh, ramchung buainak a daih cang nakhnga halnak le nawlnak an tuah tiah theih a si. Yangon ah a ummi ramkhel kong capar ṭialtu nih Prime Minister pahnih halmi le nawlnak cu cohlang ding a si nain a tak in tuahsermi a um lo caah zeihmanh ṭhatnak a chuahpi lai lo tiah a chim. Nawlnak le halnak an tuahmi cu embassy chim lo a dang zeihmanh a um lo. Min Aung Hlaing caah embassy i phihkhamnak le dantatnak cu zeihmanh a si lo tiah a chim. Prime Minister pahnih hna nih Asia ramchung nih a ngeihmi zulhphung panga hna cu tlamtling tein zulh dih ding in an nawr nain Asia ramchung le vawleicung ram dangdang hna he i fonh in Kawlram chungah bawmhchanhnak pe kho ding in ceihṭinak an ngei tiah theih a si. Mawkhi hrambunh Khahlaya 32 Battalion le cuka battalion humhimnak latu ke ralkap Khahmah-yah 555 phu hnih cu March ni 21 zinglei thawk in KNLA 201 Battalion le kan hnu naite ah KNLA sin a rak fonhtu DKBA ralbawi hlun Bu Sono Khu hna i fonh in an kahdoh. March ni 21 zanlei suimilam 5 hrawng ah sakhan cu an lak khawh ning an lak khawh cang tiah KNLA battalion hruaitu cuka battalion bawibik changtu Bu Hmuci Sobu Phaw nih a chim. Mawkhi sakhan cu kan minung hna nih zinglei caan in an kahdoh i zanlei suimilam 5 ahcun cuka sakhan an lak. Atu cu sakhan thenh cuahmah lio a si. Asinain Kanele leikap in MM 120 in an kan kah cuahmah ko. Voi hra voi 20 tluk cu an kan kah cang tiah Buhmuci Sobu Phaw nih KIC ah a chim. Mawkhi sakhan ahcun sac ralhrang ralkap 28 an um hna i atu tiang ahcun hriamnam lak khawhmi zat le a thimi zat hi theihfian a si rih lo. KNLA fonhmi phu leikap ahcun aa hliammi zong an um lo tiah KNLA 201 Battalion hmu nih a chim. Cu bantukin March ni 33 zong ah khan ke ralkap Khahmah-yah 555 le ke ralkap Khahlah-yah 32 sakhan hmu raldohnak ah hruaitu pahnih telh in anmah pawl humhimnak lakpiaktu pahnih hna zong KNLA 201 Battalion fonhmi phu nih an tlaih bal hna. Pinlebu ah sac ralkap pathum PDF nih an tlaih hna. Myaung pengkomh zung cu PDF nih an va kah hna. Sagaing ramṭhen Pinlebu khua a kiangkap ah PDF nih sac ralkap pathum an nun bu in an tlaih hna tiah khuami sinin theih a si. An tlaihmi hna hi sakhan pakhat ah an chiah tiah theih a si. Cu lawng si loin ralhrang lei thawngpang petu an timi hna zong PDF nih tlaih le doh an si kong zong an chim. Pinlebu peng Ceuinkung khua zong ah ralkap hlun a rak simi i a fanu zong a thi tiah theih a si. Cu pinah palik pakhat i a nupi thilak in kah a ton kong zong khuami nih an chim. March ni 21 zanlei suimilam 7 le minute 15 lio ah khan Myaung-khua i pengkomh zung pakhat cu PDF phu thum i fonh in an kah hna i ralhrang pawl hliamhma fak a thimi an um kong cu Sagaing peng battalion pakhat nih an thanh. Sagaing peng battalion pakhat Myaung PDF MRA le Germany Revolution Force i fonh in an va kah hi a si. Mipi ralkap lei in hliamhma um loin hnu an pil kho tiah thawng an thanh. An kahnak sakhan ah a thi le aa hliammi cu an um ko nain a thimi zat belte fianghlang tein la loin hnu ah kan pil ṭhan tiah Sagaing Battalion pakhat thawngthanhnak in kan theih. ASEAN palai cu Phakanh mipi nih kan cohlang lo tiah duhlonak langhter in lam an zawh. Internet thla sarih leng phihpiak a tong cangmi Phakanh khua cu March ni 22 ah minung 400 hrawng nih KIA PDF cohlannak le ralkap uknak a hram in rawk dih seh tiin le Cambodia Minister Kawlram rat aa timhnak Kawlram rat aa timhmi cungah an duhlonak langhter in lam an zawh. A rannak in Lekehkaw ralzam caah chikkhat dornak thlam an herh. March ni 20 zanlei ah thlichia a hrang, ruahpi fakpi in a sur ruangah Thai Myanmar ramri Taungyin tiva kam ah hmunkhuarmi Lekehkaw ralzam hna umnak thlam a rawk caah a rannak in bawmhchanh an herh ko. Taungyin tiva tlang thluan ah ralzam in Lekehkaw khuami harsatnak tongmi minung thongkul leng an um tiah KHRG cazin ning in theih a si. Mah hna chungah hin ruah in phahmi inn, thli le ruah a khanmi muka he a ummi le thli le ruah a khan lomi muka he a ummi zong an um hna. Harsatnak a tongmi hna chungah a ngandam lomi ngakchia le kum upa hna zong an i tel ve. Liamcia December thla thawk in Lekehkaw ah sac ralhrang le KNU kar kahdohnak a fah ruangah khuami hna cu Tawngyin tivakam ah chikkhat dornak thlam ser in a ummi an um hna i Ṭhain ram chung zongah tlizam in aa dormi zong an um hna tiah theih a si. Kayin ramkulh Nuṭakaw pengkomh ah nithum chung KNLA le sac kar kahdohnak a chuak. Sac pahnih an thi. March ni 19 in ni 21 chungah Kayin ramkulh KNU Dupalaya peng Nuṭakaw pengkomh ah sac Khahmaya 432, Khahmaya 283 le KNLA Battalion 17 kahdohnak a chuak i sac pahnih an thi tiah KNU thawngzamhnak in theih a si. March ni 21 zinglei suimilam 8 le minute 47 ah Khokhua tlang ah hmunkhuarmi sac ralhrang Khahmaya 432 le KNLA Brigade 6 Battalion 17 ṭekhuai pahnih Battalion 27 ṭekhuai pathum kar ah chikkhat kahdohnak a chuah hnu ah Tungṭain khua kam ah zinglei suimilam 10 le cheu hrawng in sac Khahmaya 283 le KNLA Battalion 17 kar kahdohnak a chuak ṭhan. March ni 19 zinglei suimilam 8 le cheu hrawng ah sac Khahmaya 432 le KNLA Brigade 6 Battalion 17 phu kahdohnak a chuak i mah kahdohnak ahcun sac pahnih an thi i pathum nih hliam an tuar tiah KNU thawngzamhnak in theih a si. March ni 19 kahdohnak a chuah hnu zing suimilam 11 hrawng ah sac Khahmaya 432 raltuknak Number pakhatnak i a kalmi a bawi cemchang Mawng Myotura awng hruaimi sac ralkap 19 nih Asia lamtonnak Nuṭaw Pala um KNU gate pakhat cu mei in an khangh tiah KNU nih thawng an thanh. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.